Hai ā kō ake nei tīmata ai ngā mahi kapo whakaahua mō te terenga tuatoru o Kairākau, he hōtaka pouaka whakaata nā Whakaata Māori e titiro ki nā rā i mua i te taena mai a te Pākehā. E ai ki te kaiwhakaputa kia Wēteni Mitai Nātai, nāna te mahi rākau i hanga, ka hāngai pū te titiro ki nā pakanga i tū ki roto o Te Matau-a-Māui, ā, kai te whakarite ia i tēnei kāhui kairākau mō te hōtaka. Kei a Tumamao Harawira te rōna ake. He hōtaka e hāngai ana ki ngā pakanga a te Māori, ki tā te Māori titiro. Tā te ao Māori tonu te kōrero i ō tātou ake kōrero, ngā hītori, ngā pakanga i waenga i a rātou mā i te wā i a rātou. Mō ngā terenga tuatahi o Kairākau e hāngai ana ngā kōrero ki te rohe o Te Waiariki. Heoi anō i te terenga tuatoru, kua whakawhānuihia tana titiro ki ngā pakanga mau pū me te urutomo a ngā iwi o Te Puku o Te Ika ki roto o Ngāti Kahungunu i ngā tau 1830. He iwi kē anō, e toru ngā iwi e whai wāhi ana ki tēnei riringa, ā, ki roto o Rangitāne, ā, arā ko Ngāti Kahungunu, ā, ko Kahungunu, ko Raukawa, ko Tūwharetoa. I roto i tēnei tiringa, ā, terenga, ā, ka kite tātou i te urutanga mai o te, te pūkaurapa, ā, te taenga mai o, me kī, te kauri ki roto o Rotorua, nui a Kahumatamomoe. Ko Wītini te kaitito nekehanga o ngā kāpeka whawhai. Mō tēnei hōtaka kairākau kei te whakangungu kāhui hautoa ki te kawe i ngā tūmomo riringa ki roto i te hōtaka. 10 e rapuhia ana, ko tā rātou, ko ā rātou mahi mau rākau, āe, ka whakakapi pea i ētahi o ngā tūranga o ngā kiripuaki. Ā, tua atu i tērā, ko rātou te hunga tātai rākau, te hunga kakari, ā, me mōhio ki te, te kori, te koringa, ngā piunga rākau. I te marama o Mei ka mutu te wā kapo pikitia, ā, e matapae ana hei te hukumutu o tēnei tau puta i te hōtaka tuatahi. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama.